coj nej mus saib wb muaj mus tooj qeeb nawb. Seb twg pas tom mus seb. Ub, ntab los mus na. No loj tas tas. Cas xwb no yuav mus nyob qhov kaj luaj thiab. Loj no thiaj nyuam qhuav nyob nyob. Puas poob kas tua rau. Npog ntsej muag rau. Npog kaus mom, tau kuv npog kaus mom tuav kuv tuav, npog kaus mom zog. Muaj tsi, tsum sab qaum ke, ntab mus. Loj tiag tiag, tsum sab saum sab mas. Tsis pom zeb li as. Mus coob tiag tiag li os. Sab qaum sab qaum. Ub, zib mas teeb li teeb. Ub, tsiv dua, khw, tsiv dua, tsiv tas tas. Kauv tes kauv taw zoo tuaj muag. Tsiv dua. Ub, fab fab. Wb mag ib teg os. Niaj lub tsho tuaj kuv kauv kuv mam muab zog. Tsiv tiag, mag ib teg. Tej ple tus ntsia no, tus ple tus no, tus ple tus no, tus ple ntsia no. Loj kawg no, lub ob xib no. Tsiv tas, tsiv tas, tsis muaj neeg kam muab li, kuv nyob no thaij xwb, seb muab puas laib thiab. Loj kawg. Kauv tsho, peb tsis kam muag na. Twb mag teg kuv, koj mus ntoo kaus mom npog tsho. Loj tas tas, zib mas ntau heev, lub tshuam zib ntau kawg tab sis nyuam qhuav. Txhob tham lus, kuv yuav muab deb deb xwb. Khiav los hauv no. Thaum kuv yawg tseem muab nqa saud los, muab txiav plam tas li. Kuv mas xa kab hav tooj no, xa kab hav tooj no loj zog los. Loj kawg, de nplooj los. Nqa mus tsev xwb noj tsis tau. Twb noj ob xub lawm, ib xub pem teb, xub xub no. Nas loj kawg. Zib puas ntau, zib mas yog. Cas ib co neeg mag cas tuag tas lawm. Thaum hlawv toj nyob tas no. Puag thaum wb hlawv toj os. Zib tsis tshua ntau. Ub, tab mov ntau tiag. Zib daj rhuv xwb. Zib, cas ntawd hlawv toj tas tsis pom os. Yog nws ua nas ntxiv. Nws ua nas qhov no ntxiv. Qab tau tau, saj hlo peev tom qab. Noj cov mov na. Tus mws twb mag muab ntsaig. Loj kawg, zib ntev tas. Cov tuag ntev. Tus ple no mas tej. Kuv mas nyiam noj cov mov xwb kuv. Noj mov kuv tsis thaij koj noj mov. Cov mov loj tas tas daim nas no. Xub mus ces loj tshaj plaws lawm kuv pom xub mus ces loj tshaj plaws. Cov zib no nqa mus rau lawv noj nram tsev. Dav qho ntawm koj kuv. Cov no cov kub hnyiab tas nws ua qhov no tshiab yom. Dav qho mov no kuv. Qab thiab mov mus ces yog qab tshaj plaws. Tau tiag tiag. No lawm mov mus daj rhuv. Mov li mov xwb tsis muaj zib. Zib nyob saud na. Pom kuv noj kuv noj lawm. Kub hnyiab nws tsis xav ua na yom. Noj cov mov xwb. Noj mov mus. Mov mus ntau tiag. Qab tiag tiag. Ua mov xwb yom. Cov mus no ntshe los ruam na los. Yog nws laj khiav. Qab kawg. Tuag ib co tshuav ib co ces tshuav nws thooj zib nws tsis khiav. Qos luaj xwb cas phua. Mus toj nqeeb na, qab zib tiag. Cov qab qab mov mus tes dub zog. Mus loj tiag yom. Loj plaws. Cov zib nyuam qhuav npaum hlub tag cov zib loj. Peb noj ob xub twb muaj cam tuag ntev. Mob tiag plev mob kawg kuv qhov no os. Mas plev pais no peb, muab qhov qhwv yog coj mus ci noj. Me nyuam, daim no me nyuam mob heev daim no. Yog, nws ua tauj yom. Twb kub hnyiab ub, thaum kub hnyiab loj no yog. Nws ua tshiab qhov tom no. Cov zib ko tseem qab. No, pais, pais, thiab mam noj dua.